Iman ngasi puduna laksari ba wahang ngasi di kamenda ki lokot sa wahang ni yaw na pa sa wahang ni Pakhangba thenganabada laichuriba-karigino hai basini hangbiragli bana lanchenba thoi lanchenba thoi gi wahang shi yamnadi phajai adubu ibungona khangdaba khara leire Pakhangbadi thengnaraga laichude laichui hairibasi Pakhangbagi macha masu mayam ama leiri madudi tojo tobo lai iri konglai tubi lairen satu lembi tingauren tinganglen timuren tinsanglen ka haiba yamna sathi ba linda layoiraba adugumba lai mayam ama lei hairiba lai singshe mathi phongba matamda thengnarabadi laichui puk kangkhatpa mase mitaina phugam thungba kawi puk kangkhatpana singba natragana akhoi gi hakchang sik khotpa tang se chik khotana hakchang pumba pom khalakba asina singba khudung thiba kayama akhoi mioi bana nangi madu pakhangba unarubadagi nate Pakhangbagi macha masu saroi ngaroi haiba tare adugumba lillai oibasing aina mangda panjamathakta panjagiba lin maming khara panjagiba duni asina su loiba nate magi maming yami ataisu yam leiri aduna Pakhangba hariba lai asidi taibang mina uba phangjarabadi pokpagi mahai yalabani ibdo Pakhangbadi laisude aikhoibu pokpiriba ipa ipu ibdo puren nakakba ipung lenni karigidamak macha masu da laichu gadabano malaichu bam thokti yumthong da mafam kayada ibdo Pakhangba bu laisang lingdana lachari basibu laichu ramadi kanana latke dawrimno ma bu lalaga ai laichu raga bu aina ma bu lat khidra aduna laichu di haibase mafam kayada ibdo Pakhangba latli basina lengda basuk oiribani asita natana kanglada ibdo Pakhangba harau bagi thauram yamna ngallingai matamdagi ngasi phawba mari tattana laibase kauthokdana ibdo iben thau kauthokdana taibang aikhoi ga haraudana thodok kumai sanaba khelang mayang thekba kawi asumna harau pungoi kariba harau mathoi kamin nariba lai ado mi aikhoi ga laiminariba lai ni Pakhangbana laichubana te mage khongloi chada nauda mage lin saroi ngaroi mayam duna laichubani laichuba taragadi laipak maiba maibi thidana laihallon afaba khangba laihallon ningthina haiba amai bi tanaraga khayom laktana saktha pidana mage lairon telon tawraga nahai na seng tawduna sengdo alu soidana kokani haina thamjarambe Iman adu thengnabagi di aikhoi na su thagat chakrabani tu gi hairon kanodu thagat adusu thagat kharabani